Karbi Anglong Today lapen Diphu Voice nanglitum media abutung aphan nelitum dak Inglongkiri APHLC committee ahin pen ning kangsam akardom nangpi pajir-iklo. Pi apot ma pute nanglitum aphan kechopha ateng pen nanglitum dak nangchetongdun thek apot ning aklong pen chorolo. Lapen adunthu pini ladak nelitum Inglongkiri APHLC committee abitung atum chetong rapet kadokave atum aphan an sitame khei lapen longri apharman kachesong labangso akardom pi pajirlo. Lasi pini nelitum nanglitum aphan nangkehang nangkok mate media korte atum aphan nangchopha nangkok alamthe athepi abangke lalo. Neli thihek pensi ningjepo. Je mo pen ne atumi bangso press meet alamsi neli ningje ingtung, Samson Bey. Alangli alam aphuthaksi nelitum kevoi ingtung alamthe abangke lalo, alangli abangke APHLC a committee along mate APHLC along ke membership ave. Apotsi alangli APHLC pensi ako BJP along kedampo abangke labangke angkur kave alamlo lapen kachobai thektik alamlo lake. Athe alangli abangke APHLC along abangke arpu si ave, a committee along arpu ave. CC along ta ave, aphuthak ladak Inglongkiri labangso APHLC a committee along setame alangli ke arpu ave. Jongsi do pulote alangliphan Central Committee pen alangliphan appointment labangso a letter abang alangli nangchepaklang thek konsonte labangke kadokave tame labangke kroi ingtunglo. Sitame alangli along labangso appointment letter ave pulote labangke kadokave ta chinilo, lake APHLC a membership kali. Alangli ke BJP along kedotang abangphu. Lalo isi abangke, ako alangli kepu ingtung abangke je APHLC atum re-election doji pusi lam kaningjepo alam aphuthak. Lasi re-election labangso aphuthak abangke non Guwahati High Court along lake case sulibom lang. Case jongsi kehailo pute lake re-election kedovekpo. Halabangso case sulivoi labangso a video clips tame nelitum along do lapen alanglitum Karbi Anglong along atok ano kedo sodang do so Karbi akhei sitame halabangke video clip abangke halabangke theklonglaplo kadokave sitame halaso video abangke. Lata isilo, neli shortly pen thihek pensi alangli lamvoi pi ang, alangliphan lamvoi pi ingtung. Lapen alangli abang pulo, APHLC atum jongsi non jongdamlo nang Mijung Tariadong anatthu. Hadak keso ke-un-e jirlo phirlo keso abangphu atum aphan kachevanji kasiksak thepik. Jongsi alanglitum jongsi rat aphan klempi pulote haladak abangke medical sub center nangbipo pu, puchoisi lamchak chipikang kedet pusi alangli kaningje. Lasi labangke angkur kave aphu, angkur kave alamlo lake abangke. Lake nohok kali damde alam lake osomar rong ro kejui alamlo. Pi apot ma pulote council along Ser anghoi along kangni ke lake Tuliram Ronghang si kangni ke ante. BJP si kangni ke ante. Halatum si haladak abangke lamchak chipi tekang nangji pulo. Tangte pining aningkan 12 chok-etlo ante. Council atum kangni. Te pi apotsi haladak medical sub center bidam thekthedetlo ante. Mijung Tariadong along. Haladak akhei aphan abatai batai aphurun aphurun kachongthui. Tovar nangpipo pu. La Inglongkiri lapen Mijung alongri along kedo akhei, a Karbi akhei ke lake ningkan suri suri pensi ladak kedolo. Tangte kopi apotsi pini arni an sitame laphan latum aphan kedam kevang avarsai pipedetlo. Pi apotsi tovar pipedetlo. Pi apotsi latum aphan si kachelang avarsai pipedetlo. Pi apotsi hadak lo kacharli avarsai pipedetlo. Lasi non apirthe along abang ilitum kelangdam nangji abangke, kethenei labangke, kechengsi abangke lo kacharli. Ilitum akhei aphan jongsi, khei jongsi chinghon duk pulote, Tuliram Ronghang sitame ningkan 12 alangli council chari-etlo. Lake BJP a period holo. Tame Congress a period ho tame alangli si CM lo ke ante. Alangli si Congress lo, alangli si BJP lo. Tangte la ningkan 22 charidet pen aphi pusitame pini arni an pusitame kopi apotsi hala Mijung Tariadong, Arlong Phala halabangso arat aphan pi apotsi pini arni an ta langdam thekthedetlo. Lapen ako isi nelitum ahin pen kaningje ingtung abangke lalo, je Samson Bey alangli abang pulo, pini arni ilitum kachingthur si kenangji pusi pu. Tangte nanglitum 12 kilo alongri along kedo ningkan pharo pharo pensi kedolo. Pini arni nanglitum along kopilo tovar kedo. Tovar ma kedo, me ma mesen do, school mesen si do ma. Labang nangli chematha damtha. An jongsi nanglitum jongsi chingthur-olo pulote labang nanglitum kechengsi chematha damdetha. Pini arni an sitame 12 kilo pu alam kalilo. Lapu la Inglongkiri keparlo angkang along an abangke pini arni an pusitame mesen atovar avelang, mesen lo kacharli adim avelang, tangte lake kosonsi ilitum kachingthur pusi pu-unpo. Lasi laso alam abang alangli asap o kamatha, batai pharo, batai suri mathadet ansi alangli media angno lam ningje nangji pulo. Pi apotsi alangli matha thekthedetlo. Alangli sita thekse reset pusi kechipulo ke ante. Kopi apotsi kilu kilom aphan pini arni alangli kepalu kepalom ponthulang. Tangte Karbi akhei atum pini arni methang alongri along, methang alongri along setame keduk kasiksak thektiklo. Athe ladak abangke, ilitum aphan abangke, ini India Constitution along setame Sixth Schedule along abangke tokdaklo, labangke tribal area. Tribal area pulote inglong aso alongri pulo kente. Inglong aso alongri pulote pini arni kopi pusi ladak keche aso atum pi pusi aphai nangbat-o. 1951 aningkan pen langdamlo pulote haladak abangke ili inglong aso des hadak ke 96% lang. Another hala abangke keche aso abangke 4% vet. Tangte pini arni an abangke ladak ilitum ke langdam-etlo pulote lakha dam pame pulote phan phokep phokep angdeng si nangleroklo. Lalo pulote komatlo ante kechokche ke. Samson Bey ta kechokchelo. Athe pi apot ma pulote dak ilitum ke keche alongri kali kente. Hala ilitum non kamatha dam abang nangji abangke regionalisms lapen nationalisms. Nationalisms pulote hadak ke ongdung akhei chingrumsi inut abangphu aphan likpo. Halalo pulote hadak ke keche aso dopo, Bihari dopo, Bangali dopo, Deswali dopo, Marwari dopo, kaprek kaprek akhei setame hadak dopo. Halalo pulote, hala abangke nationalisms abangke angkangpi aphansi matha dampo. Halatum ke thang a-issue ta avelo. Khei lapen longri apharman ajat ta klem un-elo, halatum ke katikuk si dokoklo. Setame nationalism apen badet ilitum regionalism aphan jongsi langdam pulote lake ladak local a-party lo pusi latum ke khei alongri, khei kosonsi kejok vanji ma, longri kosonsi kejok vanji ma, ne khei kosonsi kachingthurji ma, ne longri kosonsi kejokji ma, halabangso alamsi matha dampo. Lasi ladak ta ako ilitum kematha dam nangji abangke lahenlo je, regionalism setame ladak ilitum kematha dam nangji ke lahenlo je APHLC pen akaprek atum abangke ladak ke longri kejok vanji aphan abangke sai klem ponpelo. Pini arni setame atok ano kedo Karbi akhei aphan je APHLC pensi amek kepapranglo je Karbi akhei atum setame ilitum mena longri do, mena jutang do, mena nim do pu halabangso alam kethan dak abangke, labangke APHLC penlo. Je Article 244 labangke konatsi kedolo pulote Sixth Schedule alongsi halaso provision abang do puke, lake atok ano kedo a-Karbi aphan setame thandaklo. Lasi lahai alam abang alanglitum abang aning chibi nangji pulo pen matha parsik nangji, lapen ako non ilitum neli thihek pen kaningje ingtung abangke lalo UCC pu alam. UCC labangke Uniform Civil Code. Uniform Civil Code pulote lake kadokave aphan pangripet pen isi aron. Mangta halaso aron ke non ilitum langdamlonang, halaso aron jongsi ilitum Assam along angkang along setame implement detlo pulote, lagu detlo pulote halabang setame ilitum kaphere meme angthepik. Pi apot ma pulote ilitum ta Karbi atum ta inglong aso atum ta kheipi pusi kachipu. Tangte halaso kheipi along methang ajutang do. Jutang jongsi do pulote isi khei kangthim pusi ilitum chipulo. Halabangso jutang setame ilitum la UCC jongsi ladak implement detlo pulote ilitum abangke labangso ajutang abang cheklem longledetpo. Pi apot ma pulote halabangke one nation one law. Isi alongri along isivet aron doji. Tangte ilitum abangke Hindu atum, halabangso pangri pangdon, labangso kacharting, Brahmin atum aphan hang nangkokpo ilitum ta. Setame pini arni ilitum abangke halaso aron abangke ilitum en un-e. La UCC abangke ladak implement nangne pusi ilitum cherok tokdun nangji pusi ilitum dak regional political party pen chepahai nangji pulo. Pi apot ma pulote ilitum adam asar do, adam asar bongkrok bongchin setame haladak ilitum en longledetpo. Halabanglo ilitum non kamatha keparsik dam nangji. Ako isi abangke lalo, ladak CAA pusi do. CAA abangke lake CAA pulo, CAA labangke Citizenship Amendment Act pu. Halabangso Act jongsi Assam along jongsi la nang implement detlo pulote, ladak abangke nelitum kachinidun lapen karjudun long ateng pulote, angtan alongri pen non la jongdamlonang, Pakistan, Bangladesh, Afghanistan pensi 1.50 lakhs amuluk hadak pensi hire kevanji. Halatum aphansi online a-through pensi halatum aphan citizenship labangso a-right abang pidetpo. Tangte non ilitum chelang damnang, ilitum Karbi akhei abangke lakha dam pame pusitame inglong akhei atum abangke Karbi Anglong along abangke pangrompet pen pusitame lakh throksi si dochot lang. Tangte hala lakh phokep mate lakh kep abangphu keche atum aphan jongsi Karbi Anglong along nangthokplak pulote pini arni Samson Bey sitame la cheharjak unji pu he. Halaso alam abang matha dam nangji. Lasi alangli labangke amu kevangve alamlo, rong ru kiju alamlo. Lasi alangli abangke APHLC a-members ta kali, lapen ati a-advak labi pu hala abangke lake kevirji alam angdeng alongsi alangli ningje dam ronglo. Alangli kevir alongsi kadokave aphan ta pavir ponji labangke nelitum chedon unde. Lasi inglong kiri, APHLC a-committee ahin pen abangke lake arjap thipji, lake khei lapen longri apharman along nelitum arjap thipji, lapen non adhu labangso bangphu kilik, labangso election ahut abangke nelitum ingvai pame thekser reset Karbi akhei aphan pajok unji, Karbi akhei akeduk akesung Parliament along ningjedun thekji, aron atang chini pame pu abangphu akhei J I Kathar aphansi nelitum ahin pen ke ingvai ponlo. Lasi alangliphan nelitum ahin pen ke pahai vekpo pusi nelitum ahin pen lamchak chipilo. Lapen nanglitum media through la entire Karbi Anglong along, inglong aso lapen Karbi arat an aphan sitame ning aklong pen choningrilo, lapen kardom pipajirlo je non aphongphong labangso akilik abangke lake inglong aso lapen thoi aso labangso aron lo. Apotsi labangso aron abangke inglong aso jongsi nanglitum ta haivek nangji pulote lake APHLC akehai J I Kathar aphansi non aphong akilik abangke nanglitum ahin pen vote nangpidunpo pusi nelitum ahin pen ningthelo lapen choningrilo. Lasi thek pen neli lamthe la-ansi ingtonkoklo. Kardom. APHLC party hoi pensi appointment kipiveklo alangliphan, Inglongkiri ACC president arpusi pekponlo. Lake labangke lam chubailo. Athe pi apot ma pulote Inglongkiri ACC puke nelitum chipupe ke. Alangli ke ladak mane kilu thektiklo, tar mane Inglongkiri CC pu kali, nelitum ke Inglongkiri APHLC committee pu. Haladak CC pu jongsi ilitum jongdam lote lake angkangpi pen lake Lumbajong pusi jongdampo. Lumbajong constituency committee pupo, hala abangke Lumbajong aku CC lo hala abangke. Sitame dak nelitum abangke APHLC lake Inglongkiri a-committee chot. Lasi ladak abangke alangliphan mo pen nelitum ahin pen sitame nangtum aphan than paklarlo je jongsi Central Committee ahin pen jongsi alangliphan appointment a-letter do pulote chipaklang dang-o. Jongsi ave pulote lake klangdaklo ke lake. Lake ilitum kadokave ta chini melo, lake alangli abangke APHLC a-membership ta kali. Lahenlo. PS along ta member ave alangli ke. Member ta ave. Ante alangli kopi ke Congress, APHLC pensi BJP along kedun bo si pi long. Lake rat aphan kepamanghulo, lapen hala kilu kelong, di atok ano kedo a-Karbi atum aphan, la-an suse se ako kepaluthu labangso abidi si alanglitum abangke bidi langno si keklemlo. Tate nanglitum kachini ateng kete labangso March, 18 March arni la BJP along kachepa-okdun ahut bang ko-an bak do la. Ahin pensi aphan paklar na. Labangso arni, 18 March arni, alanglitum mass joining program padenglo. Mate APHLC hoi pensi nelitum mass joining a-program kedeng pu abang alanglitum ningjelo. Voiphit sitame halatum kaningje abangke lake ahok kali, lake neli alanglitum aphan jongdakji, lapen alangli Samson Bey, alangli ke APHLC along thang nangkecherapdun ta ave, lapen alangli ke thang akethek ta ave, thang nangchinidunde. Neli amatsi ladak Inglongkiri a-committee along a-president amatlo. Jongsi alanglitum jongsi labangso arpu chit avepin pen alanglitum non labangke la-an amuluk do, la-an amuluk do pu alangli ningje ke labangke neli ke vaidak klarsa pensi pulo, alanglitum lake kethan tap. Lapen alang nanglitum sitame also arni masi theklongdaklo. Nanglitum ala banghini bangkethom nimarli atum kaningje ta theklongdaklo. Halatum aphan arjulo, nanglitum pherangke atum arjulo, nanglitum ke APHLC hoi penlo ma pu. Oh, netum ke kali. Aphrang ta BJP kedotang. Ako non ta BJP a-muffler nangcharvakdun thulo mante pu. Oh, kalanglo, ahoklo nelitum ke. Lason nikon kaningje pulo tangte alanglitum ke non ta ahoksi neli pudakji. BJP keklem amonit atum aphan abangke alanglitum hala self help group pu nangkoklo, non ta pudakji, ningjedakji neli ke. Alanglitum self help group aphan lason avarsai nangpipo, lason akam nangklempipo, lapen klemrapet nang, damrapet nang pu lason kebai pensi kisuman asarpimar atum abangke kedun laso a-mass joining a-program along abang ta. Lapen ke rong aso atum abangke kilu thektik mati. Kecho kejun lapen nanglitum aphan arnisi keklem kedam nanglitum aphan ta tangka nangpipo. Labangso alamsi alanglitum bai ponlo, lapen ponlo, lapen la alangli non mo pen pubom Samson Bey. Neliphan abang lamboi nangpilo lapen alangli abang pulo Samson Bey abangke alangli labangso development akam keklem along abangke nangli laso nangkejongdun abangke chokche. Alangli ahem kedam atovar chelangtha aphrangsi alangli development akam keklemji pu. To, alangli aphrang ke BJP alongsi dolo. BJP along kopilone amorcha lo keklemdun. Birik Lusa amorcha lone, kopi amorcha lone. Ta amorcha dopik mati BJP along ke. BJP along ke morcha dopik. Sitame, ya. Raja morcha ne, Golmorisa morcha lone chinilo. Sitame alangli ta halaso ahut dotanglo. Sitame ko-an aningkan melone alangli chepadukdunlo. Sitame alangli 12 kilo la Bey arong, Sikari Bey arong along kedam atovar nanglitum ta theklongpo. Non le langdam sita chinipo. La-an jongsi alangli development akam kevan thek pulo tangte nelitum hili dunde. Nangklem noi, van noi. Mesen akam nangklem pi noi. Lapen non ta alanglitum abangke rat atum aphan kepamanghu pon. Nelitum nangchechakdetlo. Ya, election aphrang aphrang rong along tovar nangpasur pipo, ring nang, ko-an ma kedo, ring sitame nangpatang pilapo. Dak MAC nelitum arong along masi kedolo, nelitum a-PS along masi MAC doset ni ko nelitum arong along. Oh, Baliram Terang arong, revenue village pu. First lo, ta labangso arong along ni kon tovar avelang. Mesen community hall do ma, open stage do ma, field mesen dolo ma. Non nelitum along ni kon ave, alangli abangke non nangchontun tuktuk abangsi, ya, nelitum mesen a-development klempo pu. Alang methang arong, alangli methang arong amat ta field mesen ave. Labang chimatha paphrang nanglang. Ladetsi nelitum aphan lamboi nangpinai. Lasi neli lamthe abangke non pathek pen la-ansi ningje chotpo, non lapu alangli Ison Terang. Alangli pen labangso alam klardak pen ako nangpathan tila. Sopran Jema along pen, nangkethu abangke BJP atumsi ako puthot BJP atum. Kejun dun la, la. Mane BJP atumsi puthot BJP atumsi ako kejun dun. Lasi laso alam ako neli thihek pen mo pen development pulo aputhak. Kachingthur non alam alam lo, non kebai pon abangke hemso nangpipo nangdun noi. Lasi nelitum APHLC pen kipung tung abangke lalo. Nelitum ke hemsoji kipi kali. BJP atum hemso pu, hemso ke dodor de, nelitum hempi si kipi, nelitum ke hempi. Dodor plup ahemsi nangkinangji. Lapen mo pen a-development pu alam non chethan nam non nang alangli ahin pen tame pulo je la Baliram Terang arong. Dak ke ningkan suri suri si kedolo. Alanglitum ke aphrang na non Autonomous Council kekim anglong lapen hala KASA stadium field along an tame alanglitum asai ketiki ajo saidelo. Pini arni an tame mesen atovar Baliram Terang arong along ta ilitum theklongle. Nanglitum ta jopa dap jopa arni si damlo. Ladak ke suri suri akei pen kedo atum lo. Dak ke local pulo lake, ladak ke lake Lumbajong a-local atum lo. Tame pini arni an tame mesen school ave, mesen lang-ejun avarsai ave, lapen mesen atovar ave ladak. Lapen mo pen pubom Samson Bey. Samson Bey atum tame ladak kedo ke pining pen ningkan pharo pharo aphrangsi kedolo. Tame pini arni an tame alanglitum dak tovarpi pen alangli hem an kedam tame aduk kemong pon sengjam longset helang. La-an atovar jo kosonsi lake development ponte. Pini arni alanglitum labangso atovar asap arlong thok roi roi ke lake rong aphan le development kipi kali lake. Arlong thok roi roi non ta, metel thok roi roi chot. Labangso metel thok roi roi ke, labang ke Joyram Engleng hala punathu bagan do. Oh, Bidya Sing Engleng. Bidya Sing Engleng ha punathu bagan do lake. Bagan kedamji aphan, amethang rubber abagan kedamji aphansi lake tovar kechesalok pon lake. Lake Bey arong aphan panong lo le scheme kevan kali lake. Lasi lake development pu pun-e. Alangtum arong ko-an angkang thepi pen ring ek ta ave, kachithi kachithi lang thep thep thepset laso ring. Te kosonsi lake development po. Lake thekdak alam mati. Lasi rat aphan pamanghu nangne lapen amena ta manghu nangne. Lasi hala kevirji along abangke kengkam chejordundesi, hala kevir pen kosonsi kejokji ma, halabangso akengkam along alongsi alangli sitame aphi nangchuri pen kevangji aphansi, through nanglitum media ahin pen nelitum appeal thulo, alangliphan sitame lu nangnelo, vangthunon APHLC along, labangsi nelitum ako pachini thulo. Tangte kedamtang tarik 28 arni bang pharo, bang 1303 atum APHLC pen BJP along chingbedunlo pulo. Tangte nangtum la mainstream along kedo APHLC along chepado atum hadak inut ta ave ma nangtum? Ave. Ave di. Te nangtum laso ateng bote nangtum ha main si nang-en cholo pulo. Amen si cholo, laso alam abang lasi nelitum pongtum abang lale. Arong tin damsi latum a-list. Isi a-list alam lo. nangrong pen bang 500, nangrong pen bang 10, bang 20 pusitame a-list keselam lo. Tame hala bang 500 along pen ta kachetongdun ke inutvet lo. Hala dunver abang BJP lor abang si dun chotlo lake. A-list si pidun chot mati. A-list tame chot e chokche di abangphu ke theklong nangkok-i. Oh. Ante nangtum aphan, atumi nangtum Tarabasa Phuloni along nangtum meeting pado pano. Pado pano. Rally pado pano. Labangso along nangtum aphan si lam nangkarbok do, Lumbajong mate Inglongkiri ahavar pen ke Basihum ta monit jang, Basihum aphan ta monit papleng, papleng thekthek. Papleng thekthek. Laso alam abangke lalo, nelitum ke di gari kipi un-e si ongdung atum kedun nangtum chiru sese sese lo. Bus ta jang un-e, ladak pen nelitum lapu pen ta auto ta chi-oi planglo. Neli mena jongjong ta car cheponlo, lason thakthak si dak neli bong atum ta car cheponlo. Dopik ladak Inglongkiri, dak Inglongkiri pensi gari pachetang un-edetlo nelitum ke. Okay. Bus jang un-e kalilo, karjap karjaplo bus. Bus abang ke neli si finance lo. Bus ke neli si kevanlo. Laso bus anta jang un-e. Auto ladak block ta hum 30 le ke auto do. La-an ta monit pajang un-edetlo nelitum. Nangkedun longle atum ta dopik la. Ante nangtum laso alam nangkarbok apot nangtum pilo lam ba pilo nangtum. Mane bus along ta monit ave, monit avedet. Oh, bus. Kali laso alam abang ke lalo. Monit plengpleng. Lasi laso alam abang laso no de ho. Bang isi areng lok atum ta palamthe do, seeing is believing pu. Mane imek hini pen katheklong si hala abang si kroi nai. Alanglitum ho achar alat kedo hem atok along konane atok along chingkem dam lor si kopine nang amatha dun tap pensi lam nangpakeng dun labang ke lake kroi un-e alam lo labang ke lake angkur kevang ave ala, angkur ave alam abang lo lake. Ate Samson Bey ba neli pudamji. Je hala Pongtok kedo achongho hedi. Halason thot ra ko jitu arve jang pu pote ko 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 pu bola. Ye, ingreng reng mati di. Je halason thot si Samson Bey alangli ke kacheplang. Je non election nanglelo. Hala jitu alangtum, jitu BJP a-party along pen kosonsi tangka kekutai ba. Jo labangso akher si la alangli ke lason kacheplang. Lasi nelitum APHLC amen ke-enpot. Lahenlo neli ahin pen.